Lepiej do mojego się A ja, ale co powiedział się? Lepiej było pana myśleć. Nie, pójdź, Wania. I bramki szli po drugi, wykonane kriga się, mamy se okriga się, a menijane serce zdi, moje wynosi silni, kiedy tu me gira się, im taka serca na długo Rzekło sabą chwil, ja przyjdę w ziemi sobie, który wodzący zapraszam wir, na kubi Bożanka, za nim rozsmejał, na kubi zawsze to, zamiast striczu rozmalam go. No ja, no żeby to się zdjąć na... Jan, Jan, začne skoro z očmi delati. Aj prav slišal.